Mama, hoćeš doći? Mama, nećeš vjerovat, mama. Neko. Mama. Dobro je, neko. Hoćeš doći, mama? O, ja hoću da legim, ne želim više sa sobom. Vidi, mama, kako povećava mjesec, mama. Ko da je pred očima, vidi. Ja, ajde malo vamo da vidim. Čekaj, moram nariktat. Čekaj. Čekaj, moram ga naći opet, čekaj. Čekaj dok ga moram šeriti. Vidi, ko da je pred očima, vidi. Vidiš krata, vidiš li, mama? Vidiš li sve, ha? Ja. Super, ili? Ha? Da. Ne, koliko približava, vidi. Vidi koliko približava, koje daljine. Si. Ha? Dobro, pazi da imam antenu. Nije loše, jeli? Imam antenu, slušaj. Da. Okej.